Halo, jumpa lagi dengan Unik Channel. Kali ini saya akan memijat seseorang. Bagaimana prosesnya? Silakan simak video ini dan jangan lupa dukung terus untuk kemajuan channel ini. Selamat menyaksikan. Langkah pertama, pijat urut dalam posisi tengkurap. Kaki kiri dioles dengan minyak, kemudian dipijat dari pangkal kaki sampai ke pangkal paha secara berulang-ulang, sehingga dihasilkan kaki yang lemes, tidak kaku, serta peredaran darah nantinya akan lancar dan saraf nanti akan terstimulasi. Kemudian setelah itu kita lipat ke atas 90 derajat dan dipijat lagi. Hal ini untuk memudahkan ruang gerak pemijatan sehingga pemijatan bisa lebih efektif. Kemudian tak lupa diberikan pijat refleksi pada telapak kaki, mana di telapak kaki terdapat simbol saraf dan perlu diberikan pijatan refleksi. Hal ini bertujuan untuk mengontrol organ tubuh yang berkaitan dengan saraf tersebut yang abnormal menjadi normal kembali, sehingga dari situ pula kita bisa membenahi organ tubuh yang mengalami abnormal dan sebagai penyembuhan dari suatu penyakit. Dan jadi pijat urut ini di samping sebagai upaya untuk preventif juga merupakan upaya kuratif. Telapak kaki kita berikan pijatan refleksi. Caranya, pada titik-titik tertentu telapak kaki dipijat-pijat dengan ujung jari serta jari kita tarik-tarik, kan kita pijat lembut, serta jari sela-sela jari juga diberikan pijatan. Kemudian setelah itu kaki kita lipat ke depannya, dan setelah kaki kiri selesai kita lanjut pemijatan pada kaki kanan. Caranya sama yang dilakukan pada kaki kiri, di mana kaki kita oles dengan minyak, kemudian dipijat dari pangkal kaki sampai ke pangkal paha secara berulang-ulang. Yang perlu diperhatikan, minyak harus cukup karena minyak ini sebagai pelumas antara kulit si pasien dengan kulit si pemijat sehingga tidak lecet Di samping itu minyak juga merupakan nutrisi dan juga sebagai sarana pembersih kotoran pada kulitnya. Kemudian kaki kita lipat dan telapak kaki kita berikan pijatan refleksi Seperti yang saya katakan tadi, pada telapak kaki pada titik-titik tertentu dipijat, kemudian dengan cara ditekan-tekan dengan menggunakan jari jemari kita dan jari kaki kita pijat lembut, serta sela-sela jari juga kita berikan pijatan. Kemudian setelah itu kita lipat dan kita berikan treatment seperti yang Anda lihat pada video kali ini Kemudian setelah kaki kiri, kaki kanan selesai dipijat kita lanjut dengan memijat kedua kaki secara bersama-sama. Caranya, kedua kaki kita oles dengan minyak, kemudian kita pijat dari pangkal kaki sampai ke pangkal paha secara berulang-ulang
Pijatan ini juga merangsang hormon endorfin ya untuk keluar, di mana hormon itu adalah hormon periang ya. Jadi tubuh akan menjadi terasa riang ya. Kemudian setelah itu kaki kita lipat dan kita pijat lagi. Setelah pemijatan kaki selesai, kita lakukan langkah selanjutnya pemijatan pada pantat ya. Caranya pantat kita pijat-pijat ya. Pijat-pijat sehingga pantat yang kaku nanti bisa lemas kembali ya. Dan pijatan ini perlu dikonfirmasi ya, karena ada orang yang senang dengan pijatan yang lembut, sedang, dan ada juga yang senang dengan pemijatan yang keras. Karena itu harus kita tanya ya, kira-kira dia memilih pijatan yang mana ya, itu harus jelas. Dan apabila pijatan ini dirasa kurang keras, kita bisa menggunakan siku tangan kanan kita. Caranya, siku tangan kanan dilipat 90 derajat, kemudian ditekan-tekankan pada wilayah pantat. Caranya seperti yang Anda lihat pada video kali ini ya. Kita pijat, kita pastikan tidak ada yang terlewatkan sehingga pantat yang mengalami capek, kemeng itu bisa normal kembali ya, bisa sembuh, sehingga kecapean dan pegal di sekitar pantat nanti akan sembuh. Kemudian setelah itu kita lanjut ke pemijatan wilayah pinggang sampai ke punggung ya. Caranya ya, dari pinggang sampai ke punggung kita oles dengan minyak, kemudian dipijat secara berulang-ulang ya. Yang perlu diperhatikan bahwa di pinggang sampai punggung tersebut terdapat tulang belakang, di mana di dalam tulang belakang terdapat sumsum tulang belakang dan terdapat saraf. Di samping itu, tulang belakang merupakan produksi sel darah merah ya. Oleh karena itu sangat penting kita adakan pijatan refleksi ya. Caranya ya, di daerah pinggang sampai punggung itu ya, kita tekan-tekan ya. Di sekitar tulang belakang itu kita tekan-tekan dari bawah sampai ke atas, seperti yang Anda lihat pada video kali ini. Sehingga nanti ya, saraf yang terdapat di pinggang nanti akan normal kembali dan produksi sel darah merah nanti akan menjadi normal juga. Terus kita pijat berulang-ulang ya, sehingga nanti dapat daerah pinggang sampai punggung bisa lemas kembali. Dan apabila pijatan kurang keras ya, kita bisa menggunakan siku tangan kita. Caranya, siku tangan kita lipat 90 derajat, kemudian kita gosok-gosokkan atau kita tekan-tekankan seperti yang Anda lihat pada video kali ini ya. Setelah itu tangan ya, kiri dan kanan nanti kita lipat secara bergantian ya. Kita lipat, kemudian kita pijat di bagian sela tulang belikat ya. Itu akan terasa enak, nikmat luar biasa ya. Sambil kita tekan-tekan ya. Caranya seperti yang Anda lihat pada video kali ini. Setelah itu kita miringkan ke kiri dan ke kanan secara bergantian ya.
Setelah itu si terapis itu menempatkan diri di atas kepala pasien, kemudian sekitar pinggang sampai punggung dipijat lagi. Hal ini untuk lebih mengintensifkan pemijatan dan memastikan bahwa pijatan daerah situ tidak ada yang terlewatkannya. Caranya seperti yang Anda lihat pada video ini ya. Dan setelah itu kita lanjut ke pemijatan bagian kepala ya. Bagian leher ya, belakang itu kita pijat lembut, kemudian juga kepala ya, baik samping kiri maupun samping kanan itu kita pijat lembut. Artinya telinga kita tarik dan rambut kita tarik ya. Ini akan menyembuhkan bagi mereka yang mengalami sakit kepala seputar migrain dan vertigo. Dengan cara seperti ini maka migrain dan vertigo nanti bisa sembuh. Caranya seperti yang Anda lihat pada video kali ini ya. Tetap kita miringkan ke kiri dan ke kanan, kita lakukan pijatan samping ya. Nanti perlu diperhatikan pijatan daerah leher itu harus berhati-hati ya, karena di situ terdapat rongga pernafasan ya, yang merupakan alat yang vital ya. Oleh karena itu harus berhati-hati. Kemudian setelah pijatan kepala ya selesai, dilanjut ke pemijatan tangan ya. Caranya tangan kanan kita pijat, kita oles dengan minyak dan kita pijat dari pangkal tangan sampai ke pangkal lengan secara berulang-ulang seperti yang Anda lihat pada video ini ya. Yang demikian nanti asam laktat ya yang terdapat pada wilayah tangan khususnya akan terusir ya. Ingat, asam laktat ini bila terakumulasi di tubuh akan terasa sakit ya, pegal-pegal sakit, capek ya. Karena itu harus kita netralisir biar dilarut dan dibuang melalui saluran pembuangan. Dan tak lupa ya, telapak tangan kita berikan pijatan refleksi juga ya. Caranya telapak tangan dipijat-pijat, kemudian pada titik-titik tertentu dipijat. Jari kita tarik dan kita pijat lembut, kemudian sela-sela jari juga kita pijat. Demikian ya, peredaran darah nanti lancar, asam laktat nanti akan hilang ya, dan tubuh akan mengalami relaksasi ya. Dan setelah itu kita lipat ke belakang ya, tangan kanan tersebut, dan kita pijat pada pangkal lengan sekitar setelah tulang ikat itu ya. Dan kita lanjut pada tangan kiri, masih dalam posisi tengkurap ya. Caranya ya sama, tangan kiri kita oles dengan minyak, kemudian kita pijat dari pangkal tangan sampai ke pangkal lengan secara berulang-ulang seperti yang Anda lihat pada video ini. Ini akan memberikan sensasi yang enak luar biasa ya, dimana pijatan ini ya juga merupakan pijatan refleksi ya, jadi lengkap pijatan ini ya. Harapan nanti tubuh akan sehat dan bukan kembali. Telapak tangan kiri juga kita berikan pijatan refleksi ya. Setelah itu kita lipat ke belakang ya. Kita lipat ke belakang dan kita pijat di sendi lengan tersebut ya, setelah tulang belikat. Kemudian setelah itu langkah yang kedua ya,
sistem terapi pijat urut dalam posisi telentang. Caranya ya, kaki kanan kita oles dengan minyak, kemudian kita pijat dari pangkal kaki sampai ke pangkal paha secara berulang-ulang ya, sehingga kaku-kaku nanti akan menjadi lemas kembali. Untuk perlu diperhatikan di daerah sendi lutut itu kita berikan pijatan ya. Ini untuk menstimulasi cairan sinovial ya, agar diproduksi normal kembali. Setelah itu kaki kanan kita angkat dan kita pijat lagi. Ini untuk memudahkan ruang gerak pijatan ya, sehingga benar-benar pemijatan ini nanti dapat efektif. Dan kita lipat ke depan ya. Dan kita lipat serta kita gerak-gerakkan seperti ini ya, semacam kita olahragakan seperti itu biar lemes ya persendian kaki-kaki ini ya. Kemudian setelah itu kita lanjut ke pijatan berikutnya ya, ke kaki yang kiri ya. Caranya kaki kiri kita oles dengan minyak, kemudian kita pijat secara berulang-ulang ya. Kita juga bisa mengontrol ya, apakah pinggang atau punggung itu bermasalah atau tidak dengan cara memijat antara pangkal kaki sampai ke lutut itu ya. Caranya seperti yang Anda lihat pada video kali ini. Apabila daerah situ terasa sakit, berarti ada masalah seputar pinggang khususnya dan pada umumnya punggung juga ya. Caranya seperti yang Anda lihat pada video kali ini. Kemudian ya, kaki kiri kita angkat dan kita pijat lagi seperti halnya pada kaki sebelah kanan tadi ya. Hal ini untuk memudahkan proses pemijatan dan menjamin bahwa pijatan ini tidak ada yang terlewatkan. Dan kita lipat ke depan dan kita olahragakan ya. Caranya seperti yang Anda lihat pada video kali ini. Setelah itu kita lipat dan kita pijat kembali. Setelah kaki kiri kaki kanan selesai ya dipijat, kemudian kedua kaki secara bersama-sama kita pijat ya, masih dalam posisi telentang. Caranya ya, kaki kanan dan kiri kita oles dengan minyak, kemudian kita pijat secara bersama-sama sambil daerah paha tersebut kita tekan-tekan ya. Ini akan memberikan sensasi yang enak luar biasa. Ya, di sekitar paha, pinggul sampai paha itu kita tekan-tekan. Kemudian setelah itu langkah berikutnya kita angkat kedua kaki dan kita angkat ke depan ya, kita tarik ke depan, kita olahragakan seperti ini biar antara pinggang dan punggung juga berkontraksi ya. Kemudian kita lipat dan kita pijat-pijat lagi. Dan setelah itu kita lakukan pijatan perut ya. Caranya di seputar perut kita oles dengan minyak, kemudian kita pijat ya. Dengan cara seperti ini ya, dengan ditekan sedikit tangan memutar ya, seperti searah jarum jam ini sambil kita tekan ya. Dan kita pinai bagian perut yang mengalami kendala ya, misalkan disposisi dan sebagainya ya. Dan pijatan ini juga bisa sebagai sarana diet ya, karena dengan dilakukan pijatan ini maka lemak di sekitar perut nanti akan terurai ya, dan
larut sehingga tubuh menjadi langsing ya, perut tidak gendut ya. Mungkin dirasa pijatan ini terasa vulgar ya, namun sebenarnya ini adalah pijatannya sudah biasa dilakukan sebenarnya oleh nenek moyang kita ya, karena kita melestarikan ya pijatan ini. Dan setelah itu kita lanjut ke pijatan sekitar wilayah dada. Caranya ya, kedua tangan kita rentangkan, kemudian kita pijat sambil kita tekan pangkal lengan ya, kita tekan-tekan ya, kita pijat-pijat. Ini bagi yang terutama batuk-batuk itu nanti akan sembuh ya, akan berhenti kalau dilakukan seperti yang Anda lihat pada video ini ya. Terus kita pijat ya, kita pijat terus. Ini akan memberikan sensasi yang enak luar biasa dan sebagai relaksasi ya, cara relaksasi tubuh. Mungkin Anda bisa mencobakan pada pasangan Anda sehingga pasangan Anda nanti bisa merasakan ya manfaatnya, dan Anda akan mendapatkan pujian tersendiri oleh pasangan Anda. Kemudian setelah itu kita lanjut ke pijatan bagian kepala ya. Caranya ya, di dahi itu kita oles dengan minyak, kemudian kita pijat dengan kita tarik ke arah ujung rambut ya. Ini akan memberikan sensasi yang enak luar biasa. Dan dilakukan ya pada sekitar kepala, samping kiri, samping kanan, rambut kita tarik-tarik, serta telinga juga kita tarik ya. Ini semacam memberikan stimulasi saraf pada kepala ya. Cukup dengan cara yang seperti ini ya, dan kita balik ke kiri dan ke kanan ya secara bergantian, dan kita pijat seperti yang Anda lihat pada video kali ini. Dan kita balik ke sebaliknya ya, tadi ke kiri ke kanan ya secara bergantian, dan kita pijat lagi. Setelah itu jangan lupa ya, kita melakukan pijatan pada punggung dengan cara ya kepala diangkat, kemudian sebagai penumpu kita adalah dengkul kita ya, lutut itu, kemudian kita pijat ya di seputar pundak ini ya. Ini akan memberikan sensasi yang enak luar biasa. Setelah itu langkah selanjutnya kita pijat tangan ya. Kali ini dalam posisi telentang ya. Tangan kiri kita oles dengan minyak, kemudian kita pijat lagi. Kita pastikan asam laktat nanti akan keluar ya, akan terurai, tubuh menjadi rileks ya. Darah-darah nanti akan lancar, hormon endorfin nanti juga akan keluar, dimana sehingga tubuh kita terasa segar bugar ya. Dan kita lakukan juga pijatan refleksi ya, dalam posisi telentang ya. Kalau tadi dalam posisi tengkurap, sekarang dalam posisi telentang. Caranya seperti ini, telapak tangan kita pijat-pijat ya, tangan kita pijat lembut sambil kita tarik, serta sela-sela jari ya, kita berikan pijatan. Ini akan memberikan
efek seperti kesetrum ya di sekujur tubuh. Ini menandakan bahwa terjadi pemijatan refleksi ya. Kemudian setelah itu tangan kiri kita lipat dan kita pijat. Dilanjut pada tangan sebelah kanan. Caranya sama, tangan kanan kita oles dengan minyak, kemudian kita pijat dari pangkal lengan sampai ke pangkal tangan secara berulang-ulang. Mungkin Anda akan melengkapi demi sempurnanya konten ini. Silakan Anda tulis pada kolom komentar ya. Dan yang diperhatikan bahwa komentar Anda itu harus sesuai dengan pedoman komunitas hidup. Apabila komentar Anda tidak sesuai dengan komunitas hidup, nanti komentar Anda akan dihapus oleh YouTube sendiri. Dan kita lipat ya, tangan kita lipat dan kita pijat-pijat. Setelah itu kita berikan efek kesetimbangan ya, dengan cara tubuh kita angkat semacam ini ya, kurang lebih 3 kali begitu. Ini akan memberikan stimulasi kesetimbangan. Dan setelah itu kita miringkan ya ke kiri dan dipijat ya. Ini merupakan upaya pemijatan samping, bahwa pijatan ini dijamin tidak ada yang terlewatkan. Kita pijat dari pangkal atau pundak sampai ke kaki ya. Jangan lupa di daerah pantat juga kan pijatan ya. Dan setelah itu kaki kita lipat dan kita tekan di daerah pantat seperti yang Anda lihat pada video kali ini ya. Demikian juga pada kaki sebaliknya juga kita pijat sama, dan kemudian kita lipat secara bersama-sama ya kedua kaki ya. Dan kita tekan-tekan. Dan arah sebaliknya ya, ke arah kanan sama, kita perlakukan sama. Kita pijat bagian pundak sampai ke kaki ya nanti. Ini akan memberikan sensasi yang luar biasa dan merupakan dijamin ya bahwa pijatan ini tidak ada yang terlewatkan, baik dari atas ataupun bawah, samping kiri dan samping kanan, tidak ada yang terlewatkan. Caranya seperti yang Anda lihat pada video kali ini ya. Mungkin Anda yang baru melihat konten ini merasa kaget ya, karena kan ya seperti ini cara pemijatannya. Itu mohon maaf apabila Anda tidak suka ya, di skip saja. Tapi apabila Anda mendapatkan manfaat, silakan dipelajari dan diambil ya. Kemudian setelah itu sistem terapi pijat urut dalam posisi duduk. Caranya ya dari pinggang sampai ke punggung, bahkan kepala kita pijat-pijat. Caranya seperti yang Anda lihat pada video ini ya. Sehingga tubuh benar-benar lemes ya. Dan kepala kita pijat ya. Rambut kita tarik-tarik, serta telinga juga kita tarik. Dan selanjutnya ya, kita lakukan treatment untuk memperlemas sekitar pinggang dan punggung ya. Caranya gunakan penumpu ya, dengkul kita, dan kita tarik ke belakang seperti ini ya. Ini akan memberikan efek kretek sehingga dikatakan pijat kretek. Dan kita balikkan ke kiri dan ke kanan untuk memperlemas ya. Nah, saya kira cukup sekian proses pemijatan ini. Terima kasih telah menonton sampai selesai, dan jangan lupa dukung terus untuk kemajuan channel ini. Sampai jumpa.